Cakuat 1 Timote bung 3. Kawhhran hruaitu. Zokhal in kawhhran hruaitu si a duh ahcun hnaṭuan ṭha duhtu a si timi hi thudik a si. Kawhhran hruaitu cu soiselnak nei lomi a si ding. Nupi pakhat lawng a neitu, rit theinak thil ih a sup aw theimi, a uk aw theimi, felfai zohrem in a nungmi, mikhual a zohthiamtu le mizirh a thiamtu a si ding. Zurit hmangmi a si lo ding ih thinsup aw thei lo, midang thawn a to aw ṭheumi khal a si lo ding. Sikhalsehla mi lungnem le daihnak a duhtu a si ding. Tangka duh tukmi a si lo ding. A innsang ṭha tein a ho theitu a si ding ih a faate pawl cu thungaimi le mi upat thiammi a si ding. Amah ih innsang hman ṭha tein a kilkhawi thei lo ahcun, ziangtinso Pathian ih kawhhran a kilkhawi thei ding? Zumnak lamah lungthleng pekte a si lo ding. Culo ahcun a zum aw sual pang ding ih Satan cu hnon a rak ton vekin anih khal hnon a tong ve pang ding. Pathian awih lo misenpi pawl ih an upatmi a si ding. Cubangtuk a si lo ahcun mi ih relsiat a tong ding ih Satan ih thang ah a awk aw ding. Kawhhran upa. Kawhhran upa pawl cu ziaza ṭha a neimi le ṭong tam lo, thinlung tluangtlammi si hai seh. Zu in le tangka a duh tukmi an si lo pei. Pathian ih a run phuanmi thutak kha a siaṭha thleidannak thinlung thiang tein hngette ih a pomtu an si ding. Upa ṭuan a duh pawl cu hniksak hmaisa an si pei ih soiselnak um lo an si le an ṭuan pei. An nupi khal ziaza ṭhami an si ding ih mi relsia ih ṭong tammi an si lo pei. Zu in lomi an si ding ih ziangtinkim ah mi fel an si ding. Kawhhran upa cu nupi pakhat lawng a neitu a si ding ih a innsang le a faate pawl ṭha tein a uk theitu a si ding. An hnaṭuan felte ih a ṭuan theitu upa cu upat an co ih Khrih Jesuh an zumnak thu kha ralṭha zetin an phuang ngam a si. Thuthup tumpi. Na hnen ih hi cakuat ka ngan lai ah hin a rei hlanah ka ra lo tong cing ding tiin ka ruat. Sikhalsehla ka tlai pang a si ahcun Pathian innsang a simi kawhhran sungah ziang bangtuk in so kan umtlandan a si ding ti kha hi ka cakuatmi in a lo sim ding. Pathian innsang cu kumkhua in a nungmi Pathian ih kawhhran a si ih cuih kawhhran cu thudik hramṭohnak le a dinghngettu ṭhuam a si. Kan biaknak sung ih thuthup hi a tum ngaingai a si ti cu zokhal in an el thei lo ding. Amah cu minung taksa in a suak, a dikmi a si thu Thlarau in a langter. Cule vancungmi khal in an hmu. A thuhla cu miphun zakip hnenah phuan a si ih leilung khuazakip ah an zum. Cule sunlawinak ah lakso a si.